وآله وأصحابه وأزواجه وأولاده أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والمقربين والأولياء والصالحين وإلى روح الشيخ إبراهيم بن محمد الباجوري وإلى روح الشيخ محمد بن عمر النووي الجاوي وإلى روح الشيخ صالح بن مسهل القدحي رحمهم الله تعالى وإلى أرواح مشايخي وإلى من انتسب إليهم أجمعين، على نية أن الله يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Berkata musannif rahimahullahu ta'ala, ويجب في حقهم عليهم الصلاة والسلام الأمانة. ويجب, dan tentu sungguh, mesti dan sunguti, في حقهم, bagi diri mereka itu. في bermakna lam, حق bermakna zat. Di sini حق itu nok comenyo zawat lah. Zawat. Tu حق itu أي بمعنى ذواتهم. ويجب لهم, atau kalau kita pakai في apa حق zaidah, lam في tu bermakna lam boleh. ويجب لهم, gitulah. أي لذواتهم ataupun لأنفسهم, boleh kita kata gitu. ويجب, dan mesti, tentu sunguti, في حقهم أي لذواتهم, tentu sunguti bagi diri-diri mereka itu, mereka itu الرسل عليهم الصلاة والسلام. Tentu sunguti pula bagi diri-diri mereka itu, في حقهم أي لذواتهم ataupun لأنفسهم. Boleh kata gitu. Ha, tu dia. Jadi bila kita suluh tilik dengan akal kita, kita akan hukum pula kata mesti weh. Tentu cerak pada rasul tu, bagi segala rasul tu, عليهم الصلاة والسلام. Jumlah tu berdoa gantung pada هم tu. الصلاة والسلام tu نازلتان عليهم. هم rujuk kepada هم tu. هم rujuk mana, هم tu rujuk situ. Bermula rahmat Allah, الصلاة mubtada muakhar. والسلام ataf pada الصلاة, عليهم takluk mahzuf khabar muqaddam. nazilatani alaihim. Jadi, as-salatu bermula salawat, jadi bermula minta rahmat dari Allah. As-salatu, yakni ya Allah minta rahmat. Ha, tu Allahummarham. Wassalamu, yakni Allahumma sallim alaihim, him alaihim, ala ar-rusuli alaihimus salatu wassalam. Ha, wajib bagi diri mereka itu alaihimus salatu wassalam tu. Wajib apa? Fa'il bagi yajibu. Al-amanatu. Wajib oleh bersifat amanah. Oleh bersifat amanah. Amanah tu sifat, orang yang bersifat dengan amanah orang panggil al-amin, amin, amin tu yang amanah dah. Ha, al-amanah. Maka al-amanah tu sifat. Maka comel kita kata al-amanah tu yakni ittisafuhum bil amanati. Nampak gitu malah. Ittisafuhum bil amanah. Wajib bagi diri mereka itu tu al-amanatu, yakni ittisafuhum bil amanati. Wajib oleh bersifat mereka itu, para-para rasul alaihi salatu wassalam, bersifat dengan amanah. Apa amanah? Amanah tu orang kita berkecek amanah juga. Pak dah terjemah dalam Baqarah dia gapo? Betul hati. Amanah tu betul hati, hati betul, boleh harap. Boleh harap. Yo ni ada amanah. Apa makna ada amanah? Dia ni hati betul. Hati betul ni. Tak ada belok dak. Ha, tak ada bengkok dak hati tu. Tak ada belok hati. Betul hati boleh harap. Ha, tu amanah. Ha, tu dia. Ha, tu sifat dia. Tapi kita kecek amanah tu maklum dah lah. Ha, ya ni amanah. Amanah ni salah satu daripada perkara yang jadi alamat kiamat juga. Ha, tu akhir zaman ni banyaklah akan khianat amanah. Amanah yang diberi banyak dikhianat. Dan salah satu daripada tanda-tanda sifat orang munafik. Ha, tanda kata orang tu gi tiru sifat orang munafik. Bukan tanda kata orang tu munafik. Tanda kata dia tu ambil tiru sifat munafik dah. Tu habis itu. Amanah ni. Ha, tu dia. Boleh harap. Boleh harap. Dalam ada kedok, ha, tu musannif kita bawa datang mari. Amanah ni setengah ulama ni terjemah ni. Wa hiya, cuba tengoklah makna amanah. Sebenarnya amanah bila kecek lafaz amanah tu, amanah kalau kita kecek sama puak kita tak apalah, amanah dengan makna kita, apa dia, kita betul hati kita harap pe boleh. Tapi nisbah kepada Rasul ada takrif dia. Amanah tu nisbah kepada Rasul ni. Wa hiya, dan iaitu, ha, tu tengok dalam. Apa makna amanah? Wa hiya, dan bermula maknanya. Wa hiya, yakni wa ma'naha. Salah kata itu. Dan bermula maknanya, makna amanah. Ya kena kahat lagi ni. Ai bin nisbati lahum. Kena kata gitu. Amanah tu ai bin nisbati lahum. Amanah dengan nisbah bangsa kepada mereka itu para rasul. Amanah dengan kita nisbah, kita adu kepada para-para rasul ni, apa makna amanah? Jangan pelaga mari di kita. Kalau pelaga kepada kita, kita tak boleh masuk dulu lagi dah dalam takrif ni. Walaupun kita ada amanah, tapi bukan makna dalam takrif ni. Oh, tu, Allah, ya ni, ikut harap gapo, ada amanah Datuk ni dah Allah ni. Tapi walaupun ada amanah pun bukan amanah dengan makna ni. Amanah yang dibuat dalam makna ni nisbah kepada puak Nabi ya. Amanah tu nisbah kepada puak Nabi tu makna ni, pakai makna ni. Jangan ambil takrif ni jadi pakai rata. Takrif ni khas kepada Nabi ya. Khas kepada Nabi ya. Wa hiya, dan dia, dan bermula maknanya, makna amanah dengan nisbah kepada mereka itu tu. Apa dia amanah? Iaitu hifzu zawahirihim. Hifzu, memelihara oleh Allah. Pelihara oleh Allah, idafah hifzu kepada zawahiri, idafah masdar kepada maf'ul. Fa'il pada maknanya kena kepada Allah. Ha, kalau kita idafah, tak apalah tu. Hifzu zawahirihim, memelihara, menjaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menjaga, jaga apa? ظواهرهم, jago akan segalo anggoto zahir mereko itu. Zawahir jamak daripado zahir. Menjago akan sebeloh luar, kalu bahaso kito. Menjago oleh Allah Taala akan sebeloh luar bagi mereko itu, mereko itu ar-rusul. Sebeloh luar demo ni, anggoto bade lik zahir ni, mulut, kaki, tange, apo semuo, Allah Taala jago. Tuhe jago. Ha, ni ore panggil ismah doh ni, ismah. Ni maksum. Ha, maksum pehe daripado takrif amanah ni. Tu. وبواطنهم, ataf kepado ظواهرهم. Bawatin jamak daripado batin, jadi sebeloh dale. Maknonyo, menjago oleh Allah akan بواطنهم, akan segalo dalaman-dalaman bagi mereko itu, mereko itu ar-rusul عليهم الصلاة والسلام. Jago lik dale. Jadi hati lah makno. Bawatin ni segalo hati-hati mereko. Bawatin tu yakni kulub doh. Ha, maknonyo kulub, وبواطن yakni وقلوبهم doh. Ha, mugo bawatin ni kiro sebut tu dale tu keno ke hati sajo, anggoto. Ha, tu. Perut ni walaupun duk dale tapi kiro anggoto luar weh. Anggoto luar, pasal duk luar napok bucik-bucik tu, ha. Tu, make apo ni? Ha, tu elok. وبواطنهم. Allah jago anggoto luar dan anggoto di dale mereko, iaitu hati mereko. Hifzu, takluk. من التلبس, menjago daripado at-talabbus. At-talabbus أي تلبسهم. Ha, tu kiro-kiro. Daripado bersepakai oleh mereko itu. Daripado memakai dan bersepakai oleh mereko itu. Allah jago daripado bersepakai بمنهي عنه. Ha, tu talabbus, bersepakai diri mereko itu. Bersepakai, memakai, biman, bertakluk pado talabbus. Bersepakai dengan منهي عنه. Bersepakai dengan شيء ataupun فعل منهي عنه. Bersepakai dengan perbuatan yang ditegahkan darinyo, dari fi'lin tu. Ha, tu keno takdir mausuf yang mari. بفعل منهي عنه عن فعل. Jadi Allah jagokan sebeloh luar demo tu, Tuhe peliharo lik dale demo daripado memakaikan dengan perbuatan yang ditegah dan dilare darinyo. Ha, dari perbuatan tu. Perbuatan mano yang Tuhe lare, Tuhe tegoh, Allah jago perbuatan mereko daripado nok pakai dengan bendo tu. Pehe tu nah? Apo sajo yang Allah Taala lare dan tegoh, mako Tuhe jagokan, apo namo, anggoto zahir mereko daripado bertepuh dengan bendo tu. Ha, Tuhe tak wi tepuh, tak wi sentuh dengan bendo yang ditegoh. Bilo sebut kato tegoh, yo ado duo. Ado hare, ado makruh. Mako sini hok hare tak keno kecek doh lah. Hok makruh lagu mano? Hok makruh pun tertegoh jugo. Sebab tu yo wak royoh mari tu. تلبس بمنهي عنه ولو نهي كراهة. Ha, tu dio. ولو كان المنهي عنه Nok kato gini. I'rab jadi gapo nahya? I'rab jadi gapo? I'rab jadi maf'ul mutlak. Bagi suatu mahzuf. Suatu mahzuf tu keno kepado khabar yang mahzuf bagi kana dan isim yang mahzuf. Dio keno kato gini, ولو كان المنهي عنه منهيا نهي كراهة. Dio kato itu. ولو كان المنهي عنه. Dan jikalau adolah Perkaro yang ditegohkan darinyo, dari perkaro tu, ialah manhiyan, ialah perkaro yang ditegohkan dio, nahya karahatin, sebagai tegoh makruh sekalipun. Ha, tu, walau nahya karahatin. Walau yang ditegoh sebagai tegoh karahah, tegoh makruh ore panggil. Tegoh makruh. Dio tegoh ni duo, tegoh hare, tegoh makruh. Hok hare ni tak kecek lah, hok tu nahya hurmah. Hok tu nahya panggil tegoh hare. Hok ni nahya karahatin. Hok makruh pun puok-puok Nabi, puok-puok Rasul tak bertepuh. Apatah lagi hok hare, hok makruh pun. Ha, tu royak ni litakmim je ni, nok mengumumkan je. Nok mengumumkan manhiyun anhu je. Ha, buke nok rad pendapat hok kato ado dok, ni dio pakai umum. Walau nahya karahatin sekalipun. Bendo makruh pun Nabi tak kerjo. Pasal bendo makruh ni masuk dale tegohe Allah Taala jugo. Walaupun tak putuh pun tegohe. Tegoh atas jale tak putuh ore panggil makruh. Au khilafal aula. Au ni ataf mano? Ataf kepado manhiyan hok mahzuf tadi tu. Walau kanal manhiyu anhu khilafan aula sekalipun. Dan jikalau adalah perkara yang ditegohkan daripadanya, daripada perkara itu ialah khilafan aula. Apo khilafan aula? Khilafan aula ni ore panggil makruh kecik, adik pado makruh sikik. Menyalahi akan yang terlebih utamo. Tu khilafan aula. Khilafan aula ni yo makruh doh lah kiro-kironyo. Tapi dalil yang menunjuk di atas tegoh dio tu, ore panggil dalil buke dalil qat'i dok. Ha, buke dalil qat'i. Ha, tu dio. Tak soreh. Dalil yang menegok atas tegoh tu tak soreh. Tak serupo denge tegoh makruh. Tegoh makruh ni dalil tegoh soreh. Ha, tu. Kiro gi mari masuk dale kumpule makruh doh lah. Ha, ore tuo kato makruh lu. Makruh kecik, adik makruh. Padahal kiro-kiro mari dale makruh doh. Makruh doh lah khilafan aula pun. Tapi yo ringe pado makruh sikik. Kok mano pun masuk dale tegohe jugo. Supo gapo? Kito istinja denge air Zam-Zam, ha, tu masuk dale khilaful aula. Ha, comenyo tok soh lah ambik air Zam-Zam basuh kecing, basuh berok tu. Ha, tu. Dari tu ke? Ha, tu masuk dale khilaful aula jugo. Ha, tu ado lagi. Mako kato dio rahimahullahu taala, Allah Taala, ha ni ore panggil takrif maksum doh ni, maksum ni ismah. Ha ni doh ni. Allah peliharokan zahir mereko dan hati mereko dari bersepakai denge bendo yang Tuhe lare. Anggoto mereko tak tepuh denge bare hok Tuhe lare sikik habuk. Ha ni. Kalu puok Rasul ore panggil ismah ataupun ore panggil maksum. Tapi kalu wali, waliullah, Allah Taala peliharo jugo. Jadi anggoto mereko Allah Taala tak boleh tepuh bendo hare. Tapi buke kato wajib dok. Ha, buke wajib dok. Masuk tak, buke, mako tak masuk dale wajib akad dok. Ha, tapi Tuhe jago jugo. Ore tak panggil gapo, ore tak panggil ismah, hok tu ore panggil hifzun sajo. Peliharo biaso. Peliharo Allah Taala. Buke maksum. Puok wali tak maksum. Ha, tu. Hok maksumnyo duo yo, rasul denge malaikat. Ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadalul malaikah. Ha, tu. Habih situ. Mako kato dio, fahum ma'sumuna. Ha, tu. Mako ni tafriq pado hifzu ni. Hifzu zawahirihim ni. Fahum, mako bermulo mereko itu ar-rusul alaihimus salatu wassalam tu. Puok-puok rasul tu maksumun, dipeliharo akan mereko itu, mereko itu ar-rusul, dipeliharo, dijago. Ha, jange lupo nah, maksum ni yo keno kepado puok rasul yo. Dipeliharo akan mereko itu Dijagakan mereka itu, takluk pada maksum, an jami'il ma'asi, dipelihara dari segala atau semua al-ma'asi, daripada sekalian ataupun semua bagai-bagai maksiat. Semua bagai-bagai maksiat, ma'asi jamak daripada maksiah. Bagai-bagai penderhakaan Allah. Ha, tu segala bagai maksiat mereka terpelihara, tak tepuh. Kalau gitu, kalau kita gi berjumpa dalam Quran atau hadis yang zahir ayatnya atau hadisnya menunjuk kata mereka kerja benda haram, benda makruh, maka kena takwil. Kena takwil. Ha, jangan pakai zahir lagu tu. Supo tu Ade kita gi make woh kayu tu, Tuhe lare dah. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Mu jangan masuk dekat. Ikut hok lain, ikut mu nak make pun make dalam syurga, tapi pohon kayu ni sepohon yo, mu jangan masuk dekat. Ha, kalau mu masuk, mu akan jadi orang zalim. Akhirnya setan mari kok lek lok lek. Ha, setan mari supoh. Kihnyo iblis supoh tu, tu Ade jadi raso lemuk hati tu. Iblis kata, "Wallahi aku ni orang niat baik dengan mung. Wallahi," apa nama dalam ayat Quran? "Wallahi aku minan nasihin," dah dia kata dalam ayat Quran. Aku ni orang nasihat. Eh Adam, mung tahu ke dok, kipo Tuhe lare? Ha? Tuhe lare tak se wi mung make kerana apa? Kerana woh kayu ni kalau make tu akan berkekal dalam syurga ni. Orang panggil woh kayu khuldi, orang panggil. Syajaratul khuldi, syajaratul khuldi nama dia. Woh dia kalau boleh make gak, oh, berkekal serupa puak malaikat dah, ha. Puak ahli syurga, syurga semua-semua. Tu Ade pun mula keliru. Wallah, dia kata, wallahi. Iblis ni supoh jangan main. Jangan hatu tak boleh supoh ke? Supoh supoh tu hatu apa? Ha, orang ngaruk ni hok supoh banyak. Iblis ni supoh dengan nama Allah. Dia kata, "Wallah, aku ni orang niat baik dengan mung." Ha, aku nak royak. Tu Ade ni ketika tu dia duk dapat hampir dengan Allah Ta'ala ke. Ya muka dalam syurga ni, hati dia sentiasa bergantung dengan Allah Ta'ala. Maka dia tu terlalu rindu kepada Allah sehingga dia lupa tegahe tu. Bukan terlupa dah, dia tak sila tegahe tu. Maka dia ijtihad kata, dia akan makan buah kayu untuk berkekal di syurga dan bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Orang panggil sentiasa berdamping hati dengan Tuhan. Ha, tu. Lalu tu gerok, ha, tu. Ya kira lah ke tu. Siti Maryam, oh tu, Siti Hawa makan dulu. Oh, dia makan dulu, makan gerung, tele turun. Tele turun gerung, ha, teka tu lah. Telanye boge habis. Hok pakaian molek-molek tu telanye. Allah Ta'ala bertelanye. Telanye boge. Ha, teka tu berlaku. Nampak zahir, tapi bukan tu. Ha, bukan. Dia ada hikmat dia. Ha, tu. Dan bina atas ijtihad mereka. Ijtihad mereka. Ha, bukan mereka itu mengkhianat. Tu. Kalau kira apa? Maka mereka itu maksum, dipeliharakan mereka an jami'il ma'asi, daripada sekalian maksiat. Maksiat mana? Sifat pada ma'asi. Al-muta'alliqati, segala maksiat yang bergantung ia, bersangkut ia, ia maksiat tu. Maksiat yang bergantung, bersangkut bizahiril badani. Ha, tu. Takluk pada muta'alliqah. Bergantung dengan yang sebelah luar daripada badan. Yang sebelah luar daripada badan. Maknanya anggota zahir bagi badan tu lah. Ha, tu maksiat yang bergantung dengan sebelah luar bagi badan tu gapo tu? Ya misalnya kazzina, seperti zina. Ha, ni maksiat yang bergantung dengan faraj. Ha, tu zina. Ha, tu zina mereka terpelihara. Ha, tu terpelihara. Tengok tu Nabi Muhammad kita sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala jaga jok di bumi tu ada anu lagi dah. Dan semenjak daripada tok Ade sampai ke Nabi, di antara tu segala tok nenek Nabi tak bertepuh dengan zina walaupun sore habuk. Semua tu lalu dengan cara nikah yang sahih belaka, mengikut millah jalane mereka hok dulu-dulu. Ha, tu. Duk masa musyrikin pun kena cara musyrikin dulu. Masa jahiliyah pun nikah Abdullah dengan Aminah nikah. Padahal Islam tak ada lagi, tak ada akad qabiltu nikahaha gapo pun. Tapi cara nikah tu betul dengan jalane orang jahiliyah. Makna dalam adat orang tu pun jadi selorong-selorong. Ha, tu tak bertepuh dengan zina. Ha, tu Nabi sendiri. Tu yang jaga di usul asal tu lagi dah. Sebab kita ni tok nenek kita tak tahu kata dok gomo dengan bini piyo, tak tahu. Tok nenek tu masa tu, masa beratus beribu tahun dulu-dulu. Sebelum dia daripada tok Ade nak sampai kita tu kan. Tok-tok ki-ki kita dulu nu. Oh tu. Tak tahu kata macam mana. Ibu nu tok, wallahu alam. Tapi Nabi Muhammad tu Tuhan jaga. Tuhan jaga. Kalau gitu, fahum ma'sumuna an jami'il ma'asi al-muta'alliqati bi zahiril badan. Kaz-zina wa syurbil khamri, atau pada zina dan meminum akan khamar. Ini bergantung dengan perut, bergantung dengan mulut. Kata maksiat tu. Wal kazibi. Tu dia. Dan mendusta. Dan mendusta. Tu atau pada zina, dusta. Ha, ni bergantung dengan lidah, maksiat lidah orang panggil. Ha, tu. Dok tak dusta. Ha, sebab tu kazib ni yo masuk sebelah. Hok peseng sidik dulu yo kecek hok nu yo. Sabit tu kita ngaji dulu. Masalah sidik tu, dikira sidik tu fi da'war risalah wa fi ma yuballighunahu anillah. Dua perkara tu. Lain pada tu masuk dalam amanah. Masuk dalam amanah. Ha, tu kecek kelolo pun jadi sungguh, hok sungguh. Bukan kata kelolo bohong dak. Ha, tu. Benda yang kelolo tu, mazah dia tu, gurau-gurau dia tu, apa? Bersungguh. Ha, tu dah. Wa yamzah wa la yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allah Ta'ala wa yarda. Nabi pun bergurau-gurau, gurau juga Nabi pun. Tapi dia tak kecek melainkan benda sebenar. Ha, ada gurau juga, tapi hok dia gurau tu hok sungguh tu belaka. Habis itu, ha, ni yang nyata ni wal kazib ni kena jaga molek tu kazib tu. Ha, masuk dalam bagai khianat kalau kazib. Kazib yang lain daripada dakwah risalah lah. Ha, tu ni kalau kita nak dobit boleh dobit lagi tapi tak silah. Ha, dusta yang ni dusta pada barang yang lain daripada dakwah risalah dan menyampai barang yang disuruh oleh Allah. Kerana kalau hok tu masuk dalam sidik dulu dah. Tak apalah. Wa ghairi zalika, dan lain daripada, dan seperti yang lain daripada demikian itu, zalika al-madhkuri minaz zina ila akhirih, atau al-madhkuri minal arba'ati tu. Wa ghairi zalika, dan seperti yang lain daripada demikian itu, demikian itu yang tersebut daripada empat perkara. Mana empat perkara? Zina, minum arak. Oi, empat perkara, tiga dah. Al-madhkuri minas salasah. Ha, tiga. Yang tersebut daripada tiga perkara. Mana? Zina, syurbil khamar, kazib. Lain pada tu lagi, banyak lagi lah. Bohong, maki ke orang, mengupak orang, ha, duk menapa orang, bunuh orang, berjudi. Ha, tu ialah belaka tu. Tu. Ha ni. Sabit tu Allah, masya-Allah. Sabit itulah orang Yahudi tu, orang Eropah, puak-puak Europe tu, demo nak mencemar peribadi Nabi tak leh. Nak cari celah untuk nak wi cari celah sekara ya. Sekara ya untuk nak wi jadi pelekeh Nabi tak leh. Sesungguhnya pelekeh juga. Pelekeh cara bohong-bohong dia. Sabit tu ingat dak masa dulu ฝรั่งเศส ke mana dulu? Hoi wak roye tu, roye Nabi Muhammad minum arak gapo tu. Minum arak, lepas tu, wahai bunuh, ayat dah tak orang panggil apa, roye apa, innocent of Muslim dulu. Lama dah. Hok timur bangkit teh besar pada masa tu. Ha, tu. Tapi ya bohong gitu ya, kerana tak dak celah, tak dak jalan ni untuk nak cemar peribadi Nabi. Tuhan jaga. Tuhan jaga. Apo erti ghairi tu? Baye lagi pado ghairi. Banyok lagi lah min manhiyatiz zahiri, daripado segalo tegahan-tegahan bagi anggoto zahir. Zahiril badan tu lah. Manhiyat tu tegahan-tegahan bagi anggoto zahir. Banyok perkaro lagi. Wa ma'sumuna an jami'il ma'asi, atau pado maksumun yang sebelum pado dio. Dan mereko itu jugo paro ar-rusulu alaihimus salatu wassalam, maksumun, dipeliharokan mereko itu, mereko itu puok-puok rasul tu dipeliharo oleh Allah, Tuhe jago, an jami'il ma'asi al-muta'alliqati bil batini. Ha, daripado semuo atau sekalian segalo maksiat-maksiat, derhako-derhako, penderhakaan-penderhakaan yang bergantung iyo maksiat, bergantung bil batin, dengan hati. Ha, bil batin ai bil qalbi, dengan hati. Maksiat yang bergantung berkait dengan hati, Allah jago jugo. Mano maasi yang bergantung dengan hati tu? Baye pado maasi. Minal hasadi, daripado hasad, dengki, dengki, wal kibri, sifat sombong, sifat sombong. Ha, tu sombong. Ha, sombong lah. Ha, beraso lebih pado ore, tu sombong tu. Ha, tu kibr, kibr. War riya'i, war riya', rio. Ha, tu buat untuk supayo dilihat orang. Yo ikhlas, Nabi ikhlas. Ha, tu ikhlas. Semuo perbuate Nabi tu lillah, lillah. Ha, tu hati mereko bersih, bersih. Wa ghairi dzalika, atau pado al-hasad dan daripado yang lain daripado demikie itu, dzalika al-madhkuri minas salasah jugo. Daripado yang tersebut daripado tigo perkaro dulu, hasad, kibr, riya. Lain lagi, banyok lagi lah. Mano? Baye pado ghairi. Min manhiyatin batini, daripado tegahan-tegahan bagi sebeloh dalam anggoto. Jadi hati, al-batini, jadi al-qalbi. Ha, tegahan-tegahan dari hati. Sombong, takabur, sum'ah, ujub. Ha, tu hasad, dengki. Ha, dendam hati, ialah belako dendam apo Nabi dak, dak. Dak. Allahu Akbar. Masya Allah sungguh. Jujur hati, boroh hati dio nombor satu. Tak dok lah. Tak dok doh. Habih, habih tubuh. Ore panggil habih tubuh. Tak saye. Dekuk, kedekuk, bakhil, bukhli, ialah belako tu. Ha, tak dok Nabi. Allah. Ado ore Arab mari minto, "Muhammad, sedekoh sikit. Minto sedekoh." Oh, Nabi wak tubik woh tamar mari seneka. Ha, amik. Tak cukup ni, nok lagi. Muhammad. Zid, tamboh. Nok lagi. Yo pun jale masuk dale dapur. Amik wak tubik seneka pulo. Nok lagi. Nok lagi. Nabi pun masuk amik. Kali yang ketigo ni kure sikit lah pado dulu. Kure sikit doh, tengoh lah. Tu. Amik mari. Nok lagi. Nabi akak tange. Habih. Habih doh. Habih sungguh. Buke kito-kito habih dulu lagi doh. Di dio kato nok lagi kali pertamo, habih doh. Habih dulu lagi, padahal banyok lagi lah tu jeng. Tapi Nabi habih sungguh. Habih sungguh. Tu habih. Allah. Tak dok. Tak dok doh. Lepah tu rasul yang lain pun serupo tu lah. Ha, dio Nabi kito lagu mano, rasul lain pun serupo tu lah sifat dio. Ha, habih. Kato musannif rahimahullahu ta'ala syarah, kato mano lagi? Oh, baco lagi, baco lagi. Wal muradu al manhiyyu anhu walau suratan. Fayashmalu ma qabla an-nubuwwati wa ma fi halatis sighari wa la yaqa'u minhum makruhun wa la khilaful aula bal wa la mubahun. Allahu Akbar. Dok. Ala wajhi kauni dzalika makruhan tu dok. Au khilafan aula tu dok. Au mubahan tu dok. Hok mubah pun dok. Kalu gitu, wa idza waqa'a suratu dzalika minhum. Qalu ta'ala, wa idza waqa'a suratan dzalika minhum fahuwa litasyri'i fayasiru wajiban au manduban fi haqqihim alaihimus salatu wassalam. Fa af'aluhum alaihimus salatu wassalamu dairatun bainal wajibi wal mandubi. Tu, duo tu yo. Dok bergerok geri hari-hari dok belik duo tu yo, apo ni? Tido pun duo tu yo. Tido pun dok belik duo ni. Bal fil auliya. Ha, tengok, tengok. Bal fil auliya'i alladzina hum atba'uhum. Ni auliya Illahi salihin. Auliya, auliya. Kena kepada auliya Allah. Atba'uhum atba'ur rusul. Qalu. Bal fil auliya, tak kena, tak kena. Bal fil auliya alladzina hum atba'uhum man yasilu ila maqamin tasiru fihi harakatuhu wa sakanatuhu ta'atin bin niyati. Gitu lalu. Cuba tengok. Tu. Gitu lalu. Kato dio rahimahullah, wal muradu, dan bermulo murad. Muradul ulama. Muradul ulama. Bermulo murad ulama. Ai murad tu ai bin, apo dio? Al muradu bil manhi anhu. Dio kecek lagu tu. Ha, tu, lepah tu khabar tu al manhi anhu. Nok kecek lagu mano, ha? Molek lagu ning deh. Wal muradu ai al muradu bil ma'asi. Ha, lagu tu. Dan bermulo murad ulama, murad dengan maksiat di sini. Maksiat yang mereka terpelihara di sini, gapo? Murad dengan maksiat itu ialah al-manhiyyu anhu. Ialah al-amru atau al-fi'lu al-manhiyyu anhu. Tu khabar. Perbuatan yang ditegahkan darinyo, dari al-fi'li. Al-fi'lu. Hu dhamir rojok kelik kepado alif lam tu, alif lam mausul. Ha, tu. Jago molek. Ha, manhi an ore panggil. Manhi tu ore. Manhi tu ore. Manhi an tu bendo. Sebab ma'mur, ma'mur ni ore, ma'mur bih tu bendo. Maka murad dengan maksiat di sini ialah segala benda yang ditegahkan darinya. Benda hok Tuhe tegah. Walau suratan. Walau kanal manhiyyu anhu suratan, ay fis surati sekalipun. Suratan ay fis surati. Suratan tu asalnya fis surati. Tu khabar bagi kana. Khabar bagi kana yang mahzuf. Walau kanal manhiyyu anhu suratan, dan jikalau adalah perkara yang ditegahkan darinya itu suratan, pada rupa sekalipun. Royak lah tu. Pada rupa, apa pada rupa? Pada rupa saja, hakikat dak. Suratan ai la hakikatan. Bukan hakikat. Hakikatnyo, hakikatnyo bukan, hakikatnyo taat. Tapi rupo yo napoknyo maksiat. Tu dio. Tu terjago jugo. Ha, tu. Kalu tak keno. Napok rupo yo tegoh. Tapi hakikat tak tertegoh. Pasal Tuhe tak ambik saloh lagi. Tengok budok, sebab budok minum arok. Haluh gitu. Umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Duk minum arok. Krong, krong, krong. Ah, budok ni pana-pana doh. Lepeng, lepeng, kek, kek, kek lagi. Saloh dok dio? Saloh pado zahir. Saloh pado rupo pasal dio minum. Tak itu ke? Tapi hakikat dio saloh dok? Tak saloh pasal dio budok. Kalu gitu, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, walaupun bendo tegoh tu pado rupo pendok. Pado rupo tu pendok. Kalu itu fayashmalu ma qablan nubuwati. Fayashmalu, maka melengkapilah ia. Sene, ia qauluhu walau suratan. Sene, kalu wak lagu tu sene, pade lah. Ataupun fayashmalu al-murad. Sene dah. Sene lagu tu dah. Fayashmalu, maka melengkapilah ia al-murad saat ni tu. Murad tu melengkapi juga ma qablan nubuwati. Melengkapi akan barang, akan perbuatan yang thabata qablan nubuwati, perbuatan yang sabit ia ma, sabit sebelum daripada bangkit jadi nabi. Qablan nubuwah, sebelum daripada kenabian, sebelum daripada lantik jadi nabi. Teka budok-budok lagi. Nabi Muhammad ni kito sebelum jadi juruh lah ni. Juruh apo hari ni yo, budok hari tu duk menyuri. Ha. Ingat dok? Duk pelagoh ye lagi. Teka budok hari tu. Tapi walaupun tak saloh pado hukum pun, rupo tu napok saloh doh. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para rusul alaihi wassalatu wassalam, mereka terpelihara. Walaupun ketika budak-budak sekalipun, ketika kecil sekalipun, mereka tak bertepuh perbuatan mereka dengan maksiat. Kato Muhammad, oh, budok hari tu, lah ni teka 40 ni je, berjuruh mari. Dulu deh, Allah teka 13, 5, 12, 13 tu. Maruk. Curi. Dok jugok. Dok jugok. Ha, tu. Ha, tu. Sebelum nubuwah pun dok. Tengok Tuhe jago. Jok di haluh lagi. Buke kato jago di budok. Jago di mani nu lagi. Jago di air mani. Sebab tu kito ni nok cari bini pun cari hok sare-sare molek-molek sikit lah. Ha, tu nok wak sare benih tu jadi molek sikit. Jago di humi ni lagi doh. Pah tu lek perempuan pun duk molek lah, wak sare molek sikit lah, jago sare molek lah. Ado wi demo bilo pilih hok molek. Ha, lek jate pun pilih hok molek sikit, lek tino pun keno duk jago sare molek sikit. Kok se. Ha, tak leh. Tak leh. Untuk nok jago benih yang akan turun masa depan tu. Ha, tu. Habis itu, wa qablan nubuwati. Tengok anak cucu Nabi. Anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dah. Ahlul Bait ni. Walaupun kito kato tak alim tak gapo pun dah. Tak alim, tak ado ilmu, tapi duduk mereka tak leh putih dok. Tak mengaji mano, wak kijo biaso yo. Buke ore alim, tapi tak dok ikut sia benih. Benih. Allah Taala. Ma qablan nubuwah wa ma fi halatis sighari. Yalah juga qablan nubuwah ni sebelum pada bangkit jadi nabi, sebelum 40. Belum 40, teka Nabi 30 ke 25 ke? Ai dak, tak berlaku po. Wa ma fi halatis sighari, atau kepada ma qablan nubuwah, dan melengkapi akan perbuatan ma sabata, yang sabit ia ma, ia perbuatan tu sabit fi halatis sighari, pada ketika halah, pada ketika, pada kelakuan, pada ketika as-sighari, pada kelakuan iaitu kecil. Jadi pada ketika kecil, kecek gitu. Kalau kira terjemah betul-betul, pada kelakuan iaitulah waktu kecil. Idafah lil bayan. Tapi kito kecek mudoh pado ketiko kecil, pado ketiko dio haluh. Teko haluh pun, tak wahi bau, tak bau dulu lagi ah, Muhammad ni. Kito ni pana bau jak dio haluh lagi. Haja anok bau jak dio haluh. Haja bau beleh-beleh doh. Asal budok dio tak bau, tapi ore tuo haja bau jak dio haluh. Tu. Wajib, dok wajib. Wajib, wajib. Tahu haja wajib jak dio haluh lagi. Tue buat, lepah tu tokse mengaku. Wajib. Wajib. Oh, tu haja bohong jak dulu lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah terjago daripado waktu kecil lagi. Allahu Akbar. Tu. Soba dio pun terjago. Buke kato baru soba teko jadi nabi, dok. Sifat soba tu ado di haluh-haluh lagi. Sifat terpuji tu ado di haluh-haluh lagi. Ha, tu. Tak biaso, tak biaso lapa sikit, lapa weh, ayoh, dok. Abdul Muttalib dio tak pernoh nak denga Nabi mengadu kato dio tu lapa. Dok. Ado make? Tak ado, dok die. Tu dio. Ha, tu tak mengadu. Soba. Ha, tu. Dah itu kan Zangi kato itu. Dale Zangi Jawi, tidak pernah mengadu dahaga dan lapar daripada waktu masa kecil hingga sampai besar. Elok tak? Ha, tu elok lagu tu. Sampai tu ore saye belako jadi haluh. Tu. Tapi dale hal tu pun Abu Talib saye sangat, saye. Make ni Abu Talib ni, Abu Talib buke ore kayo. Walaupun kedebe tapi buke ore kayo. Yok kedebe lah, ore kayo lah, ore kito ni. Kade-kade debe. Jadi tok nebe. Tok nebe, oh, dak namo tok nebe. Kebun toh habih doh. Herak, gada habih. Teko nok milih baru ni. Tu. Kayo, tak ado kayo ni. Betul ore kato jugo. Ha, tu. Mako Abu Talib ni debe. Dio bangso Quraisy, dio ketuo Quraisy. Tapi dio buke kayo. Koda-koda dio make ni. Habih tu kalu dio nok make gapo-gapo, waktu male gak, dio katuk pito habih, wi Nabi Muhammad make dulu. Dio tokse wi anok yang lain make. Kalu pakat bubuk di ore lain, habih Muhammad tak leh make. Dio saye ke Muhammad sapa dara tu Abu Talib. Dio katuk pelito. Tokse wi anok dio napok kato Muhammad make. Lamo dio dewaso lapa pulo. Tokse wi tengok. Jepuk wi Nabi Muhammad make dulu. Ha, mak. Make. Sehinggo Nabi berhenti make. Ha, tu. Lalu tu dio buko pelito. Wi anok dio make hok lebih daripado hok Nabi make. Abu Talib tengok saye. Nabi tak saye lagu mano. Ha. Masya Allah. Hok tu doh tu. Nabi. Buke kato di waktu tu, jak di haluh lagi doh. Suwaibah, Suwaibah As-Sa'diyah, Suwaibah yang jadi hambo perempue bagi Abu Lahab, Abu Lahab merdeko tu. Ketiko Nabi beranok tu, Abu Lahab merdeko. Hai Suwaibah, mung merdeko. Aku gembiro dengan kelahiran anok menake ku Muhammad ni. Mung merdeko. Mung gi tulung caro dio. Tulung caro dio. Lalu tu Suwaibah gi caro, caro, caro. Teko tu Suwaibah tu ado anok doh, anok haluh ado doh. Susu ado lagi lah. Kopek susu dok ado lagi Suwaibah ni. Dok terik lagi. Ha, tu. Lalu tu wak gi tu, ha, tu Nabi dok lapa lagu tu. Suwaibah amik Nabi tu suak susu dio. Suwaibah ni masuk dale ibu menyusu Nabi jugok tu. Mako suak susu kali ni. Make, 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 make sebeloh. Paling kelik ni pulo. Nabi paling muko. Nabi tak make. Paling. Suak kacau suak, paling. Tak make. Ha, lepah tu si Suwaibah pun kejuk, gano eh, kok mano eh? Siti Aminah kato, anok mung make dak gi rumoh tu? Anok mung tu di rumoh tu, bermari tu dio make dak gi? Oh, dak wi lagi. Sabik tu yo tak make tu. Aminah kato, sabik tu yo make so, yo so lagi yo tingga wi anok. Yo tingga wi anok Suwaibah di rumoh. Insya-Allah. Tu. Jak di haluh-haluh lagi. Tu Tuhe jago keadilan dio, adil dio. Adil dio haluh-haluh nu lagi. Ha, habih itu. Maka terjaga mereka itu alaihimussalatu wassalam, terjaga. Maka melengkapi ما في حالة الصغر. ولا يقع منهم مكروه. Dan tidak berlaku dari mereka itu. Tidak berlaku. Tidak berlaku منهم من الرسل. Tidak berlaku daripada mereka itu puak rasul ni. Tidak berlaku مكروه oleh satu perkara makruh pun. Nah, مكروه tu maknanya فعل مكروه. Nah, gitulah. Tak berlaku oleh mengerja satu benda makruh pun. Tak berlaku buat benda makruh. لا يقع منهم مكروه, yakni فعل مكروه. ولا, dan tidak. Waw ataf pada مكروه, لا takkid pada لا يقع. Dan tidak berlaku juga daripada mereka خلاف الأولى, فعل خلاف الأولى. Kerja benda khilafun aula pun dak. Saat ni itulah. Khilafun aula pun dak, benda makruh. Nabi tak make bawe. Ya, tu tak make. Bawe-bawe tu yo tak seh. Nabi tak make. Arak ni wahi sangat ah. Kalau kira sungguh tabiat arak ni wahi, wahi, bare peseng tu. Oh, arak ni bawe-bawe jeruk bek tu biasa yo. Sabit tu bau kuat tu buat arak. Dia make bare kuat-kuat gitu. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia arak tapi dia tak tepuh benda apa itu. Tu masya-Allah. Tu. Bagi kita, makruh ya, tak apa, makruh tak apa, makruh dia wak gerak dengan tak apa tu. Sabit tu dia orang ni nak wak benda hare tu, ki benda makruh dia tak jaga dulu. Kalau dia jaga di benda makruh, benda hare dia sangat lagi jaga. Tu. Habis itu. ولا خلاف الأولى. Dan bahkan ولا مباح. Tengok. بل, bahkan. Ni idrab pada مكروه dah. I'rab pada مكروه. Bahkan ولا مباح. Bahkan dan tidak. Jadi ولا يقع منهم juga. Tidak berlaku daripada mereka itu مباح, tak berlaku benda yang harus. فعل مباح, kerja benda yang harus. Benda harus pun tak ada. Supo kita ni gapo tu? Mani, mani kita ni harus ya. Tidur, tidur kita ni harus ya. Tidur kita ni harus. Sah hukumnya harus. Mani, mani harus ya. Tak seh mani sudah nak pok je sebelum ke. Harus pada hukum asal. Lain pada ada perkara yang mewajibkan mandi, perkara yang mensunatkan mandi tu sukulah. Tapi asal hukumnya harus. Tapi tidak berlaku mubah pada diri mereka. Tak berlaku juga mubah. Kok mana? Kok mana? Kerana tiap-tiap gerak-geri mereka itu penuh dengan niat yang baik. Apa niat yang baik? Sekurang-kurangnya niat mengajar syariat kepada umat. Kata benda ni tak hare. Faham tak? Ya tidur. Sekurang-kurangnya mengajar royak hukum kata, ha ni boleh weh, harus. Faham tak? Ha, tu. Mani. Oh, mani tu harus. Sekurang-kurangnya mengajarkan hukum. Ni sekurang-kurang ni. Taklim tu sekurang-kurang dapat pahala dah. Jangan kata niat untuk buat ibadat, tidur untuk ibadat. Tu hok tu kita. Kalau kita niat lagu tu, boleh. Sebab kita make, make tu harus. Make tu, tapi make untuk menggagah, untuk kuat buat ibadat, jadi boleh pahala sunat. Make kita tu sunat. Ha, duk di niat dia. لكن إذا نوى بعقله القوى لطاعة فله ما قد نوى. Tak itu. Ya niat taat, boleh pahala. Boleh pahala. Kalau niat untuk nak tu taat. Ha, tengok dia kata. Maka tidak berlaku makruh dan khilaful aula, bahkan tidak berlaku mubah. على وجه كون ذلك مكروها. Ala ni takluk kepada لا يقع. Tidak berlaku tu ala wajhi kauni zalika, tak berlaku di atas jalan, di atas wajah, di atas jalan keadaan demikian itu. Zalikal fi'li tu. Ha, zalikal fi'li tu. Ha, tu. Tidak berlaku atas jalan keadaan demikian itu tu makruhan dak. Tak berlaku atas jalan tu. Kalau berlaku pun berlaku atas jalan sunat. Walaupun nampak benda makruh, tapi buat dia tu sunat. Berlaku tu atas jalan makruh tu dak. Sebab kita make bawe. Make bawe apa hukum? Makruh. Maka kita make. Maka make kita tu berlaku makruh atas jalan keadaan make tu makruh. Takdir kata Nabi make. Ada juga jepuk so Nabi make bawe tu. Maka kerja benda makruh, tapi berlaku makruh tu atas wajah keadaan perbuatan tu bukan makruh. Perbuatan tu sunat nisbah kepada mereka. Ha, tu. Boleh neh? Faham tak? Boleh. Tu. Ala wajhi kaunihi, kita ni dia gomo hok hare jadi hare. Gomo hok halal tu pun jadi hare lagi. Kadang-kadang niat tak baik. Ha, tu. Make kafe, make kafe tu apa hukum? Harum. Harum kita kata make kafe. Tapi make nak jaga tengok bola. Ah, tu pula dok. Ha, tu. Ha, tu. Maka orang apa tu? Hok tu berlaku mubah, tapi berlaku atas wajah keadaan dia bukan mubah. Atas wajah keadaan dia tu haram atau makruh. Wahakaza. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dak, tiap-tiap perbuatan dia berlaku atas jalan tidak berlaku makruh, tak berlaku mubah. Kencing berdiri, ada juga sekali dua Nabi kencing berdiri untuk menyata syariat ya. Ha, makan berdiri, minum berdiri tu. Ha, makruh. Makruh. Nak royak kata umatnya, tak haram benda tu. Ha, tu. Au khilafan aula au mubahan. Ha, tu dia, atau pada makruhan. Atau wajah keadaan perbuatan tu makruh ke, au khilafan aula ke, au mubahan ke, dak, dak, dak. Kalau gitu, wa iza waqa'a suratan, dan apabila berlakulah. Berlaku suratan, ai fis surati, pada surah, pada rupa saja. Apabila berlaku pada rupanya, bukan hakikat, hakikat kalau kira bukan ke? Berlaku pada rupa saja. Apabila berlakulah pada rupanya ni, pada zahirnya, zalika, oleh demikian itu. Fa'il bagi waqa'a. Apabila berlakulah pada rupanya oleh demikian itu, zalika al-mazkur minal makruhi, au khilafil aula, au mubahin. Ha, tu. Zalika al-mazkur minal makruhi au khilafil aula au al-mubah. Kalau gi berlaku juga, gi buat benda makruh, gi kerja benda khilafun aula, gi berlaku juga pada rupa lah. Berlaku pada rupa lah, hakikat royak dah. Dia tak jadi kok tu. Berlaku juga pada rupa oleh demikian itu. Waqa'a minhum, min takluk pada waqa'a. Berlaku daripada diri mereka itu, minhum minar rusuli alaihimus salatu wassalam. Kalau gi berlaku daripada mereka benda tu, Nabi kencing berdiri. Ada juga Nabi kencing berdiri. Orang nampak. Orang pun bukan orang luar, bukan duk kencing seperti kita, kita duk henah rato. Kok dinding-dinding. Kadang-kadang berhenti kereta, pakai tepi jalan tu lalu dah. Hadak ni, Rasulullah kencing dalam rumah. Yang ceritanya isteri dia tu lah Ummu Salamah, tak silap saya ke Siti Aisyah lah. Ha, cerita Nabi tu mani dalam rumah. Ha, lepas tu yo bilik mani pun yo sekat-sekat gitu ya, bukan serupa kita lah ni yo sekat. Yo ada tabir-tabir gitu je. Ha, tu. Sekat-sekat untuk boleh mani, untuk apa itu ya. Untuk qada hajat. Ha, tu. Maka Nabi tu berlaku benda tu. Kalau berlaku ruponyo, fahuwa, mako iaitu, fahuwa gapo? Mako iaitu wuqu'u zalika tu. Wuqu'u zalikal fi'li tu. Wuqu'u zalika, zalika al-mazkur tadi tu. Maka iaitu fa rabitah pada jawab. Maka apabila berlaku pada rupanya oleh benda tu, maka iaitu berlaku demikian tu, kainun litasyri'i, adalah ia berlaku tu untuk mengajar syariat. Tasyri' yakni ta'limis syariah. Tu makna tasyri'. Litasyri'i ay lita'limis syari'ati, untuk nak mengajar syariat kepada umat. Nak mengajar kato hok ni ni tak dok hare weh. Yang mugo timbul ke masa tu Nabi kito tak pernah kencing berdiri. Lepas tu timbul dalam kalangan sahabat, gi dok sebut, sapo dio gi pana-pana gi sebut, adolah kecek kato, "Hai, tak leh kencing berdiri tu, hare tu. Hare tu. Kencing kena duduk molek tu. Hare tu lagu tu." Timbul dalam Madinah, kato kencing berdiri tu hare. Maka dengar di Nabi, Nabi pun tuak wi tengok kato buke hare. Sekali tu ya. Nabi kencing berdiri, berdiri dalam hal kencing. Kito kencing berdiri sokmo, jarang-jarang nak duduk. Sehingga masuk dalam bilik air dah pun kadang dia berdiri lagi makna. Mesti pu. Tempat duduk molek dah pun kita tak si duduk. Apatah lagi tempat duduk tak molek. Tu dia. Ha, tu. Lepas tu ada hikmat banyak duduk berkencing ni, air kencing pun jadi keluar habis. Kalau kita duduk, ha, istibra' pun cuci habis, cuci sungguh. Kalau kencing berdiri ni, ia tak habis. Dia lekat lagi sisa-sisa dia. Kalau dia berjalan, duk lilin, tah, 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 gila tu. Ha, ia tak habis. Maka duduk kencing. Ha, Nabi kita mengajarkan syariat. Fayasiru, maka jadilah ia. Ha, jadilah ia, jadi zalika tu. Maka jadilah ia zalika, benda yang tersebut tadi tu. Benda yang tersebut pada rupa tadi tu. Maka jadilah yang tersebut tadi tu, benda makruh hok nampak pada rupa tadi, jadi gapo? Wajiban. Jadi wajiban, jadi benda wajib. Jadi wajib pula dah. Au manduban, ataupun sunat. Mandub ni yang disunatkan dia. Benda wajib ia atau sunat ia. Kata wajib tu fi haqqihim. Fi takluk pada wajib, takluk pada mandub. Wajib tu pada hak mereka itu, yakni bin nisbati lahum, fi haqqihim tu makna tu. Ha, tu dengan nisbah kepada mereka itu, mereka itu, rusul alaihimussalatu wassalam. Nisbah kepada mereka ke wajib dah lah. Ha, wajib lah. Wak wi tengok ni, wajib lah muka dia tu, apa dia, tugas Nabi nak mengajar syariat kepada umat. Maka bila timbul keliru pak, dia kena mengajar. Mengajar tu wajib dah. Au manduban, atau sunat. Gitu ya duk tangga tu. Duk tangga tu ya. Benda mubah pun dia niat molek jadi sunat. Sunat mana? Sunat siapa? Ha, gerak geri dia tu lah hal sunat, wajib, wajib sunat, wajib sunat tu. Ha, kita ni cukup kita hukum lima, hukum taklifi yang lima kita gomo belaka. Ha, tu. Wajiban au manduban fi haqqihim. Fa af'aluhum alaihimus salatu wassalamu dairatun. Maka hak ni orang panggil tafriq pada yasiru wajiban. Maka fa af'aluhum, maka bermula segala perbuatan bagi mereka itu ar-rusul. Segala perbuatan bagi puak-puak rasul alaihimus salatu wassalam ni, segala gerak-geri mereka ni dairatun, khabar. Berpusing ia, ia af'aluhum. Berpusing, berputar belik. Duk putar ia. Sia panggil gapo pusing ni? สลับสับเปลี่ยน หมุนเวียน. Ha, tu dairah. Jadi, duk pusinglah ia perbuatan tu, bainal wajibi, pusing di antara wajib, wal mandubi, di antara sunat. Duk belik ke tu? Tak wajib sunat, tak sunat wajib. Duk dua tu perbuatan Nabi. Perbuatan Nabi lagu tu. Tak wajib sunat, tak wajib sunat. Duk dua tu hari-hari. Hok kito tak makruh hare, tak makruh hare, jare-jare nah hok sunat. La ilaha illallah wal iyazubillah min zalik. Tak makruh ke hare tu? Allah. Allahumma salli ala. بل في الأولياء الذي هم أتباعهم من يصل إلى مقام تسير فيه حركاته وسكناته طاعات بالنيات. Tak apalah tu dah. Yang nak royak kato, puak-puak wali pun ado jugok. Ado jugok mereko yang Allah Taala wi sapa kepado satu maqam yang segalo gerak-geri mereko itu tu jadi taat belako. Kerano puak wali ni masuk dale atba'un nabi dah. Warasah anbiya dah. Supo puak nabi dah keduduke dio. Ha, tidok bergerak-geri gapo semuo pun duk pusing kok taat. Ha, tu. Tok si acaro dah jadi pakuk lamak pulok situ. Habis itu. Ha, habis. Kalau begitu, wajib atas kito tiap-tiap mukallaf keno pege kemah dale hati masing-masing bahawa bagi Rasul itu mesti bersifat dengan amanah. Tentu bersifat dengan amanah. Mesti bersifat dengan amanah. Apo amanah? Betul hati mereko. Betul hati belako. Hati betul. Tange nak. Bilo hati betul, anggoto luar pun betul belako. Tange tak capak ikut se, mulut tak kato ikut se. Ha, tu telingo tak dengar ikut se, kaki tak berjale ikut se. Dok, terjago. Terjago mereko. وضدها, dan bermula did lawan baginyo, bagi al-amanah tu. Lawan amanah tu gapo? Hok ni mustahil ni. Dan bermula lawan baginyo, bagi al-amanah itu الخيانة, ialah khianat. Apo khianat? Kito Melayu kecek-kecek khianat jugo. Ngenak, tapi bahaso Melayu kito lah ni sebut kato ngenak tu nok gi ko wak punoh bare dah. Mu ni Allah, make-make duk ngenak tengok duk tahok gitu. Ha, tu ngenak tu makno tu khianat asalnyo. Ngenak-ngenak ni mari di khianat tu, tapi lah ni jadi guno kok lain dah. Lafaz khianat tu. Ha, tu. Tapi yo umum lah, lafaz khianat dale bahaso Melayu Taning lah ni jadi umum. Ngenak. Oh, yo tu ngenak sungguh. Wak ngenak ko ore. Ha, tu ngenak, ha, tu khianah. Ha, tu namo apo tu? Ya tu Allah, tak leh tok bare di dio. Ngenak dio, make dio duit. Ha, tu ngenak jugo. Ha, tu. Jadi ngenak tu yo umum dale bahaso kito. Ha, tu. Mako terjemoh turut pado ayatnyo, belok hati. Khianat-khianat ni belok hati. Apo belok hati? Tak betul hati. Hati tak betul. Tak buleh harap. Tak buleh harap. Tak leh harap. Ha, tak buleh harap. Kalau dio kecek lagu tu nak, yang dengung tu nak bagi tu soleh lah tu. Yang gitu dengar tu mo dio. Tak buleh harap. Tak buleh harap. Ha, tu nak ikut Kedah tu harap. Yang mari jugok sikit-sikit ingat. Buleh harap. Ha, tu. Mako kato dio, lawan dio tu khianat. Ha, tak buleh harap. Maknonyo, belok hati, hati tak betul. Hati tak betul. Ha, tu pehenyo, Tuhe tak jagolah. Tuhe tak terjago dah lah, gi kerjo bendo maksiat. Ha, dalil ado dak royak? Tak ado royak pun lah. والدليل على ذلك. Bermula dalil, waw istinaf lil bayan, ad-dalil itu mubtada. Dan bermula dalil perkara yang menunjuk. الأمر الدال, bermula perkara yang menunjuk. Menunjuk ia على ذلك, menunjuk atas demikian itu. Ha, tu sudah, sikit lagi kita baca, insya-Allah. Kato musannif rahimahullahu taala, wad dalilu ala dzalika, dan bermula dalil perkara yang menunjuk di atas demikian itu. Ala zalika, apa dia? Dalil kata, ala zalika ay wujubil amanati lahum. Ha, tu comel gak tu, tak apalah tu. Ha, tu. Ataupun kita wak suku. Ala zalika, ala wujubi, ay wujub zalika, zalika wujubi ittisafihim bil amanati. Makna gitu. Bermula dalil yang menunjuk di atas wujubi ittisafihim bil amanah. Dalil di atas mesti ittisaf, bersifat, him, oleh mereka itu. Mesti bersifat oleh mereka itu bil amanah, bersifat dengan amanah. Dan tak boleh ada khianat. Tambah lagi. Wastihalatil khiyanati alaihim. Wa istihalah al khiyanati alaihim. Dan tidak khianat di atas mereka itu. Tak berlaku, tidak boleh dikhianat atas mereka itu. Mana dalil yang menunjuk atas benda tu? Dalilnya akli. Gini, fikir tengok. Dalilnya ialah, khabar, annahum, ialah bahawasanya mereka itu, annar rusula, bahawasanya mereka itu, lau khanu. Ha, tengok kecek lagu tu. Ha, ni kalu dulu yo buat mari, tapi yo tak kecek dah. Ha, tu. Dulu betul sidik dulu yo buat mari mukadimah tu. Qadiyah tu yo buat mari. Tapi dalam sifat amanah tak bawa qadiyah tu mari. Lau khanu. Ha, tu. Yo kena takdir lagu ni ni. Kalau sebelum pada lau khanu, yo kena kata kena. Lau lam yattasifu bil amanati. Kalau tidak bersifat oleh mereka itu dengan amanah, betul hati, lattasafu bididdiha. Nescaya bersifat oleh mereka itu ar-rusul bididdiha, dengan lawannya, lawan bagi amanah. Kalau mereka tak bersifat dengan amanah, tentu bersifat mereka dengan lawannya, lawan amanah. Mana lawan dia? Wa huwa atau wa hiya. Boleh lah kau. Wa huwal khiyanah. Tentu bersifat dengan lawan, iaitu khianat. Khianat. Apa makna khianat? Dalam yo royak tu, yo taswir tu, syarah kita tu. Dia kata, ai khalafu amrallahi ta'ala, tu khanu. Tapi dia mari kecek lagu tu pula, padahal khianat tu, dia takrif kena lawan dengan takrif amanah lah, tapi tak apa. Dia serupa juga mukhalafatu amrillah. Bersifat dengan khianat. Menyalahi perintah Allah, suruhan Allah Ta'ala. Mukhalafatu amrillah. Tentu bersifat mereka dengan lawan, iaitu khianat. Pah kalau mereka khianat, apa nak kata? Ha ni. Walau khanu. Ha, khanu ni khana, khana, khanu. Ha tu. Khianah ni. Khana yakhunu khianah. Lepas tu, lau khanu, hazaf dulu. Lakin ittisafuhum bil khiyanati muhalun. Tetapi bersifat oleh mereka itu dengan khianat tu mustahil, tak boleh jadi. Pasal apo? Li'annahu law khanu, ha, tu. Napo sikik doh deh. Alah. Tamboh hok tu lah. Wa khalafu amrallah. Hok tu lah yo ni. Tetapi kerana bahawasanya kalau khianat oleh mereka itu, ar-rusul, khianah, wa khalafu, dan menyalahi mereka itu, ar-rusul, amrallah, akan segala perintah-perintah suruhan Allah. Kalau mereka khianat, mereka gi menyalahi perintah-perintah Allah Taala, apo nok jadi? Ha, tu dio kato. Lau khanu, kalau khianat oleh mereka itu, kalau mereka itu khianat. Oh, yo wak mai taswid doh. Ha, tu ado dah siap dah. Ha, tengok mate, mate. Annahum, bahawasanya mereka itu ar-rusul. Klik ke mate dulu. Tok wi molek dulu. Bahawasanya mereka itu ar-rusul alaihimussalatu wassalam. Lau khanu, kalau khianat oleh mereka itu, mereka itu ar-rusul. Lagu mano khianat? Bi fi'li muharramin. Baco idafah lah. Ba tu li taswid tu, taswid pado khanu tu. Wa tilkal khiyanatu musawwarun. Musawwaratun. Tu ba li taswid, taswid pado khanu. Khianat belah mano rupo? Wa tilkal khiyanatu musawwaratun. Bermula demikian itu khianat tu musawwaratun, ditaswir, dibuat rupo akan dio. Wak gamba wi tengok lagu mano rupo ore khianat. Ditaswirkan bi fi'li muharramin. Bi fi'li muharramin, bi fi'lihim amran muharraman. Ha, tu idafah fi'li kepada muharramin, idafah masdar kepada maf'ul. Baco idafah tu dah, nok diidafah. Gaduh-gaduh turut dio fi'lin muharramin tu. Kerano fi'lin muharramin buke taswir. Fi'lin muharramin keno kepado bendo. Kalu fi'lin muharram gak, kalu kito baco sifat fi'lin muharramin, berarti fi'lin muharramin tu keno kepado berzina masalah. Napok tu deh? Keno zina. Mako zina tu atau keno ke diri bendo. Mako nok menyato rupo khianat keno wi napok rupo buat. Buat. Mako takdir fi'li denge makno membuat. Wa tilkal khiyanatu musawwaratun, wak rupo lagu ni. Bi fi'lin, jadi bi fi'lihim. Bi fi'li muharramin, jadi bi fi'lihim amran muharraman. Dengan membuat oleh mereka itu, mereka itu rusul, mengerja oleh mereka itu, mereka itu para rusul alaihimussalatu wassalam, mengerja amran muharraman, akan pekerjaan yang diharam akan dia, akan amran, akan pekerjaan tu. Jadi kerjo bendo hok Tuhe tegoh. Tu menyalahi perintah Allah Taala. Kalu sini pado ayat takdir, kalu nok wak wi taswir, bi fi'li muharramin ni, kalu nok wak wi taswir rupo molek-molek yo, nok wi napok rupo taswir nyato-nyato yo, yo takdir lagu mano? Ai bi ai, apo namo? Bi ay yaf'alu muharraman. Ha, takdir lagu tu. Bi ay yaf'alu muharraman au makruhan. Taswir, kalu nok taswir wi napok come. Bi fi'li tu jadi bi ay yaf'alu. Ha, tu nok wi napok taswir rupo tu. Ha, taswir bagi khanu. Bi fi'li muharram, jadi bi ay yaf'alu fi'lan muharraman ataupun amran muharraman. Kalau mereka berkhianat, lagu mano khianat? Dengan bahawa Mengerja oleh mereka itu akan perkara yang diharamkan. Gi berjudi, minum arak, berzina. Ha, tu, deki. Masalah kerja benda yang diharam. Au makruhin, atau kepada muharramin, atau mengerja akan amrin makruhin. Kalau kita takdir seperti ni, bi fi'lihim amran muharraman au makruhan lah. Kalau takdir biar di maf'ul mari kak. Ha, tu dia. Pada dulu. Ha, pada dulu kau hubung lah ni. Insya-Allah. Ha, wida semaye ko. Insya-Allah. Ha, sekat tu dulu. Lakunna ma'murina bimithli dzalik. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا ينفع. نسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما هبت النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه ومداد كلماته. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد.